Sithele ukungasetshenziswa ofisi nje ukuthi masizapha sichithe imali ngozapha kodwa zikhona indawo zikamasipala ngesiye kuzo. Iqumrhu lakwa-Eskom lilandisile ixesha eliqingqiweyo langomso lokuhlaziywa kweemitha zombane ze-prepaid kodwa nangona kunjalo eli qumrhu ligxininisile ukuba abo bangekahlaziyi kumele bazithenge ii-tokens zombane namhlanje. Ingxaki yelindle eliphuphumayo eMogale City kwintshona yerhawuti inefuthe elibi kwicandelo lezokhenketho nanjengoko oku kuchaphazele iziko lezenkcubeko elinomtsalane nelithandwa kakhulu ngabakhenkethi i-Cradle of Humankind. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndambe ndodwa ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliko yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Ngabantu abaqikelelwa kwi-2 million abachaphazelekileyo kumba wokuguqulwa kweemitha zombane ukusuka kwi-KR1 ukuya kwi-KR2 abahlali baseDiepkloof eSoweto kananjalo nasesiphingo eThekwini bebedele izindlu zabo baqatswa lilanga ngaphandle kwamaziko equmrhu lakwa-Eskom bezama ukuhlangabezana nomhla obubekiwe wangomso. Nokokunjalo eli qumrhu lilongezile ixesha kodwa ligxininisile ukuba ii-tokens zifuneka zithengwe namhlanje. Kubekho inguqu namhlanje kwimigca emide ngaphandle kweziko lequmrhu lombane u-Eskom eSoweto. Oku kulandela iqhinga eligwadlwe leli qumrhu ukuphucula le nkqubo yokuguqulwa kweemitha zombane ukusuka kwi-KR1 ukuya kwi-KR2. We have pre-generated their tokens to enable them to update their meters, but we needed them to go and purchase electricity. So most of our customers here, they went and purchased. Those that couldn't purchase, because we said go and purchase and then come later, that is Monday onwards. So those that couldn't purchase, they came back and we took their details because either their meters are not registered. Some didn't, that we assisted today, they didn't have meters or they couldn't remember their meters. So we took their details so that we can send them the necessary SMSs so that we can also complete the process with them. Ngelixa kukho isisombululo le nkqubo ikwadala isangxe ngakumbi kubantu asele boluphele. Bebethe baza kuya kwam endlini ngoba andinalo ikhadi lakwa-Eskom. Abandincedanga nganto. Bavele bathi makhulu goduka siza kuza kuwe. Ndingenile ndabanika ikhadi lam ze bajonga iinkcukacha zam kwisystem bandixelela ukuba kukho ingxaki ngemitha yam mandigoduke ndifune umntu oza kundinceda ngombane andenzele iphepha ndilibuyise apha. Kusenjalo kumazantsi eTheku esiphingo kubekho unquzulwano ngaphandle kweeofisi zikamasipala kubangwa ukungalawuleki kwemigca yokulinda ukulungiswa kweemitha zombane. Akuhlelekile la ngomthetho lento kufanele bihlelwa ngapolisi namba abantu kufanele bahlela lento. Baninzi ke abantu abachaphazelekileyo nabavakalise ukungaxoli ngale nkqubo. Ngizizwa ngibhlungu ngoba lengibuye ngo4. Amathekisa wekho futhi siyahlupheka, ngiyagula nginoshukela ne-BP. Ufike ngo4 la ekseni. Kimi lapha phesheya na ungabona ungabhekisa ngisho ikhamera lapha nama-queues asewuthula. Mechaza lo khona usisade ephumile la ubebheka abantu abagula abantu ngayibonela la. We're not stupid. Sizela ngoba nathi sidinga iservice. Kambe le nkqubo ikwavule ikroba nakozungula ichele. Ngababona baphethe ingqondo bezibuvu zagesi nemishini bayiphethe le imishini le yagesi bayiphethe yonke ngabona okushuda abagesi impela. Ngempela ngabakhokhela ke. Engishuthi ke umoya wami usanakele namanje usanakele umoya wami ngoba sengitholile ngagesi ukuthi le nto aduyenza baba bedlala ngawo buzigebengu lezo. Abahlali bamemelele kwiqumrhu lakwa-Eskom ukuba lixoze mphini wumbi ngale nkqubo ngakumbi kwindlela zoqhagamshelwano. Kusenjalo usodolophu kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe uye wabhinqela phezulu enceda abahlali abatsala nzima ukuhlaziya imitha zabo zombane kuquka nabo bajengene nocimicimi kumakhaya abo ngenxa yemonakalo kwiziseko zophuhliso zombane kwingingqi abahlala kuzo. Elinyathelo likalobishe lizana njengoko abemi beli beqalathelana kwiofisi zomasipala kweli bebhalisela imitha zabo. Usodolophu zaNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe ulumkise abahlali ngelithi baza kufumana izohlwayo zemali xa bephoswa ngumhla wokugqibela wokuhlaziya imitha zabo ezintsha.
uLobishe uthi isixeko siza kuhlola indlela zomthetho ukufumana imali esele isixeko siphulukene nayo neyi-800 million minyaka le ngenxa yokusetyenziswa kombane ngokungekho semthethweni ngabantu. And today we are going to open this site up until 6 p.m. Tomorrow we are still going to open because this site of Unilec is only dealing with the faulty meters and those who have tampered. Those who have not gone to buy electricity, who have not tampered, they can just convert. So all of them are there. But we want to say to residents that if they miss these 2 days, because in these 2 days we are waiving the 4,000 they must be paying. And if they are not going to take this opportunity, it will be upon their loss, and we are going to go harder on them in terms of seeking other legal avenues to deal with the losses that we encounter as the city. Ukanti indlala nokudinwa bekubhalwe ebusweni kubahlali ebebefolele ukubhalisa ibhokisi zabo zombane. Ukanti umasipala iNelson Mandela Bay uthe wanikeza ikroba nakwabo batsobe umbane ukuba beze ngaphambili ukuze bafumane uncedo lwebhokisi ezintsha. Asiphangeli to understand nombane ke nawo sawutsweba because of uvaliwe kaloku umbane wona wabhlokwa because of asibhatali manzi. So ke siye satsweba ngenxa yezo zizathu ndasekhaya. Imeter box yami bisebenza. Ndithe ndobetha za number zenu kube ndothenga umbane. Ezi kuthiwa ziyi-40 zavuma ezokuqala zathi accepted, zavuma nezesibini. Ezesithathu kuye kulapho ke umbane wami wacima uqala ngoLwesine until namhlanje. Umbane wapha endlini awuswetywanga umbane cha awuthengeki. Khona umbane phaa kwibox. Iyalight endlini cha awuthengeki lo mbane. uLobishe ubhengeze umnyinyiva wentsuku ezimbini wenhlawulo ngakwabo baphose ukubhalisa xa befuna ukulungiselelwa umbane wabo kwakhona noza kuxabisa i-4,000 randi. Sithetha nje bayi-171,000 abahlali abasebenzisa umbane ngokungekho semthethweni eNelson Mandela Bay. Ukanti elinani aliquki indawo zogoba ityholo. Ukanti ngabantu abayi-41,000 abathe baza ngaphambili ngenzame zokufumana ibhokisi zombane ezintsha. Ingxaki yelindle eliphuphumayo eMogale City kwintshona yeRhawuti inefuthe libi kwicandelo lezokhenketho nanjengoko oku kuchaphazele iziko elithandwa kakhulu ngabakhenkethi iCradle of Humankind. Kwaye le ngxaki yelindle ikhokelele ekubeni abantu abaninzi baphelelwe imisebenzi kweli ziko. Kanti abahlali bathi sele kuphele iminyaka eliqela bejongene nale ngxaki. Amatshantliziyo wona athi iziseko zophuhliso zamanzi amdaka ezonakeleyo zibangele ukuba ilindle lingene emlanjeni nonqumla kwingingqi yaseMogale City. Ivumba elibi lelindle longamele umasipala eMogale City kwaye libeka emngciphekweni ukhuseleko lokutya, impilo yabantu kunye nokhenketho, nanjengoko iCradle of Humankind iyenye yendawo ezindwendwela kakhulu ngabakhenkethi abatyelela eli. Umlawuli wombutho iCradle of Humankind Association uMnumzana Trevor Bro uthi enye ifama kwafuneka ivalwe emva kokufumaneka kwe-E. coli neyafunyanwa kwizityalo. Extent of the pollution has increased, leading to some very nasty pathogens being identified in the actual rivers. Essentially, all of the human waste from Krugersdorp comes through to Percy Stewart. With Percy Stewart not being operational, that human waste is essentially passing straight through the plant and out into the rivers. Uthi oku kudala inkxalabo njengoko ilindle elihamba namanzi liphumela kwindawo apha amafama asebenzisa lamanzi kwizityalo. There are farmers who are using this water via a normal water use license to irrigate crops. Those crops have traces of all these elements on that crop. Those crops then end up in the various vegetable shops in town where people buy them. People are potentially getting ill with various gastro-related diseases because of the irrigation of the crops, and we don't know the extent of it. Usodolophu lendawo uthi eliziko lokucocwa kwamanzi amdaka iPercy Stewart Water Waste Treatment Plant alikhange lisebenze ngokupheleleyo kususela ngoDisemba wonyaka ophelileyo. Uthi oku kudalwe kunqongophala kwemali yolondolozo kunye nokonakaliswa kweziseko nobusela. We do not have sufficient funds overall
to ensure that we maintain this wastewater treatment plants to the best of our capability. But we do try, and as before, we had a functioning wastewater treatment plant until we were hit by vandalism. Ilinganiselwa kumakhulu amathathu ezigidi zerandi imali eyabelwa umasipala kumaphulo ohlukeneyo, ukanti usodolophu uthi loo mali zange ibekelwe ukulungiswa kweli ziko lokucocwa kwamanzi. Well, this funding that was spent here over the 8 years were not meant for the wastewater treatment plants, were meant for other projects, and perhaps is a lack of foresight from the municipality while identifying other projects, also prioritizing maintenance. Umeya uthi ukulungiswa ngokutsha kwalo mzimveliso kuzawuxabisa i-150 million rands kwaye oko kuzakuthatha iinyanga ezili-12 ukuba kugqitywe. Isixeko saseKapa sinqumamise inkonzo kwindawo eziliqela emva kokuhlaselwa kwabanye abasebenzi baso. Ezindawo ziquka iBrowns Farm, Lower Crossroads, Samora Machel kunye nePhilippi. Ngokutsho kwabeqela elijongene nococeko lwesixeko kuvakala ukuba abaphangi kwezindawo bafuna imali yokhuseleko. iBrowns Farm esePhilippi ibhengezwe njengendawo eyingozi kulandela uhlaselo lwakutshanje olushiye oonogada bane bedutyulwe ngethuba bekhapha abasebenzi besixeko saseKapa. Esi siganeko sikhokhelele ekubeni icandelo elilawula ukuthuthwa kwenkunkuma ukuba linqumamise inkonzo kule ngingqi. Le nkonzo kamasipala yokuthuthwa kwenkunkuma kudala ijongene nezigrogriso kwaye abasebenzi basebenza phantsi kokhuseleko loonogada. Ingxelo zibonisa ukuba izaphuli-mthetho kule ngingqi bezifuna imali yokhuseleko, nto leyo ibangele uloyiko kubasebenzi besisixeko. So these threats comes to our staff as they do their daily work in the different areas, and they get asked for the monies that these extortioners request in various ways, and then our staff members report that to management, and we're putting in EPWP as a stopgap for that areas to have those areas cleaned. And you know, the fortunate part that we have is those EPWP is members of that community. So I think it's a bit difficult for the extortioners to actually speak to those EPWPs because they would be known. Ukanti unobhala we-CPF uthi iziganeko ezikumila kunje zingasiphulwa neengcambu. Siyayiqonda into ethi ngokwangoku amaphapha asephezulu, kodwa uba singahlali phansi bonisane. Kunyaka opheleyo besiwenzela umcimbi ukhona eBrowns Farm. Amasebenzi empilo kunzima uba angasebenza, kodwa sasawuhlala phansi sabonisana nesebenzi empilo. Zabuya inkonzo zasebenza zezempilo. Naliklena ke kamasipala makeze umasipala ahlale phansi. Oluhlaselo lwakutshanje lwenzeke ngethuba abahlaseli abaxhobileyo bedubula abezokhuselo. Onogada ababini babalekiselwe esibhedlele, omnye wabo kwimeko embi kwaye unamanxeba amaninzi esifubeni nasesuswini. Abanye onogada ababini bakwazile ukubaleka ngesithuthi sokuqokelela inkunkuma, kamva bafumana unyango kwisibhedlele esikufutshane. Ngelixa uphando luqhubeka, akukacaci ukuba olu hlaselo lunento yokwenza neziganeko zenzame zokuphanga nokunyanzelisa imali yokhuselo kusini na. Igqiza lebhunga lecawe zeli iSouth African Council of Churches lindwendwele umgodi ongasasebenziyo eStilfontein ukuya kuhlangana nabameli babasebenzi mgodini namapolisa okukuze emva kwentlanganiso neenkokheli zasekuhlaleni njengoko kusekho abombi mgodi abavaleleke kulo mgodi. Izolo abasemagunyeni bahlole lo mgodi ngoomatshini abafakwe kule ndawo kuze kuqhutywe nephulo lokubuyiswa kwabantu abavaleleke ngaphantsi kulo mgodi. Ibhunga letyalike zeli iSouth African Council of Churches namhlanje libambe intlanganiso neenkokheli zasekuhlaleni eStilfontein emva koko eligqiza lidibene namapolisa uxovula umba wabombi mgodi ekukholelwa ukuba abekho mthethweni nabavaleleke ngaphantsi emgodini kule ndawo. The intention there was for us to understand from their perspective what has been happening. As you can imagine, churches are where the local people meet. That's where people are cared for. And then the community leaders who have shared with us are people who said and gave us a narrative
of being part of those who have been approached by those who've got family members who are in this what we call now Zamazama or illegal mining, and those who have been spending the last time underneath the ground. And then we spend the afternoon next to Shaft 11 itself, where we had been received by the police, who are manning the situation based on the court decisions and the decision of the minister, and we spend time to understand with them. Umfundisi uMolo njengonobhala jikelele webhunga letyalike uqaphele imeko eziqhube ababombi mgodi ukuba bazincame benze into engekho mthethweni. There is nobody here who defends illegality. There's nobody who says those who do wrong things are people who should be protected. But there's a deep concern about the lives and the dignity of those people who, some of them, have engaged in this thing out of desperation, into spending their lives into digging the gold, whatever remains of it, so that they're able to provide livelihoods for themselves. Ngelixa befundisi bekwavakalise inkxalabo ngabona mpondo zihlanjiwe abangunobangela wokubakho kwabombi mgodi abangekho mthethweni. Uninzi labanikazi bezipaza shops kweli lumemelela kurhulumente ukuba alandise ixesha eliqingqiweyo abanike lona elizintsuku ezingama-21 zokubhalisa ngokutsha amashishini abo bakhala ngemingeni eliqela bajongene nayo xa bebhalisa, nto leyo eza kwenza baliphose eli xesha liqingqiweyo. Kanti isebe lemicimbi yezekhaya lithi lizaqinisekisa ukuba bonke abanini bezipaza shops ababhalisayo basebenzisa impepha mvume ezisemthethweni nezinyanisekileyo. The responsibility of Home Affairs is to make sure that they have got documentations, and at the same time, the documentations that they have, which in this case is ID, are authentic, and there are no fraudulent IDs that could be used during this process. That is the one that is linked to the process, but also from a Home Affairs side, we will also be doing the verification, confirmation of the documentations that are basically going to be used. We will also be assisting the municipalities in terms of whatever intervention that they might need to us, be it on the kind of documentations that are going to be used, and also affirmation and confirmation of their authenticity and their correctness. Madibabe kasibini kuwe mamqothi nomamzango deskeni yendaba ndibulise nawe mbukele ekhaya ndikwamkele bethuna etongeni lam lemozulu mna igama lam kuthabile makhaphela ndingumamthembo mhle bethuna mvanje kaloku nantsi imozulu siye sivule ke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku iziganeko zamvanje kumzantsi Afrika ngamandla futhi phaya kumntla mampela pha koGauteng emazantsi futhi ekseni bevuka kaloku futhi kusebekele impela futhi ngelashumi nje likhathwa sesihlanu baqhube nosuku nezomvula ngama-3 nje azakhathwe sisibini kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu kaloqala ngaka lokho iphondo kusempuma koloni phaya kumbindi kokalade kokwasekuseni futhi akhona amafabiko kwasekuseni phaya ngelashumi nje likhathwa sesihlanu kuhle kuyacenga ngorhatya ngama-37 nansi bethu limbukele kaloku imozulu phaya ephondo kwakhona kuse-Free State elikumbindi kaloku futhi apha eMzantsi Afrika njengapha kumantla waliphondo Sasolburg zezontshizane zimvula kwasekuseni futhi kuyaduduma nje yonke intsasa ngelashumi nje likhathwa sesihlanu kanti imbukele ekhaya xa sibala mgama futhi kwakhona ephondweni lasentshona koloni ngomso phaka kwimpumalelo phondo Beaufort West Pound ngelo kwasekuseni futhi qaba nje ngamafu ngelashumi likhathwa sesihlanu kuyacenga kuzole kamandi futhi ngorhatya ngama-30 nje abe nesibhozo nansi kaloku kwakhona mbukele ekhaya imozulu kusephondweni futhi lase-Northern Cape ngomso phaya emva kwemini kumantla weliphondo kokurumani phaya ekuseni futhi imeko phaya imandundu ngamafu ngeshumi nje zelikhathwe sona sisibhozo mbukele ekhaya nansi kwakhona kaloku futhi imozulu phaya amaqondo wakhona phantsi konosi wesekuseni phaya koTosca futhi zezomvula zintshizile kwakhona futhi kuyaduduma yonke intsasa ngama-20 nje aze abe 9 mbukele ekhaya kwakhona sithe chu silapha kaloku ephondweni laseRhawutini apho thina sikhoyo phaya kumantla futhi ePretoria eTshwane kwasekuseni futhi kunganetha kusukela impela yonke la ntsasa ngomso futhi ngelashumi kwakhona likhathwa sesixhenxe kanti yathile icenge ngorhatya ngama-30 nje abe nesibini nansi mbukele ekhaya kwakhona imozulu kusephondweni elikumantla apha eMzantsi lokaloku lephondo lipha kumantla eLimpopo njengapha kumazantsi weliphondo kobilabile ekuseni futhi bevuswa phaya lishumi nje zelikhathwe kwakhona sesisibhozo sehle njalo sithe chu
njengephaya ephondweni lasempumalanga ngomso pha kwintshona yelaphondo napha kumantla futhi ko-Middleburg ekuseni lishumi nje likhatshwa sisithandathu kusanetha ngokurhatya kwakhona ngala 30 degrees kanti bukele ekhaya okokugqibela nqa kudeska yam yemozulu KwaZulu-Natal namazantsi phaya ePietermaritzburg ekuseni futhi zindudumo mpela phaya ekuseni ngelashumi nesibhozo bayayisonga imini eThekwini kwakhona kusekuhle ko-29 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Kamnandi mawethu.